Dostlar, sevgiler, selamlar. Bu haftanın konu başlığı sosyal medyada karşıma çıkan bir cümle çok hoşuma gitti. Aradığın büyü kaçındığın şeyde gizlidir. Bu cümlenin anlamı hem günümüze bana göre bir ışık tutuyor, aynı zamanda da geçen haftaki yayınımdaki aktardığım bilgilere karşılık bir tamamlayıcı nitelik taşıyor. Kaçındığımız şey nedir? Hiç düşündünüz mü? Bir insan hayatında neyden kaçar? Ben size söyleyeyim. Korktuğundan, cesaret edemediğinden, kaybedeceklerinden. Değil mi? Peki bu bilgi içerisinde elimizde tutmaya çalıştığımız bu değerlerin bizi ne kadar mutlu ettiğini hiç sorguladık mı? Yani bir şeyden korkuyorum, korktuğum için tepki gösteremiyorum ama onun himayesinde yaşamaya devam ediyorum. Sahip olduğum bir şey var ve bu şeylerin bütünü benim kontrolümde olduğu sürece bana yeterli mutluluğu ve huzuru getirmiyor. Burada bir çelişki yok mu? Aslında özgür olduğumuzu zannediyoruz ama biraz önce söylediğim parametreler bizi prangalı bir halde yaşamaya mahkum ediyor. Peki bu prangalardan kurtulmak için aradığımız büyü, aradığımız ışık nereden çıkacak? İşte bu kaçtığımız, cesaret edemediğimiz şeylerle mücadele etmeye başlayarak. Peki bunun yolu nasıl olacak diye sorarsanız size söyleyeyim. 1. İnandığınız şeyleri elekten geçirerek. Hakikat kabul ettiğiniz şeyleri elekten geçirerek. Buna manevi değerlerinizi koyun, maddi değerlerinizi koyun, iş hayatınızı koyun, çevresel ilişkilerinizi koyun, aile ilişkilerinizi koyun. Ama bir elekten geçirmeniz lazım. 2. Mevlana'nın en sevdiğim sözü, bu bir bağlaçtır. 1. maddeyle yol yürümeye başlayınca gözükür prensibinde hareket etmek. 1. Elekten geçireceğiz. 2. Elekten geçirdiğimiz tortuyu, pisliği, işimize yaramayan bilinç hallerini ve yaşam şeklini ayırdıktan sonra yola çıkacağız. İşte bu şekilde aradığımız değişim, aradığımız büyü, aradığımız ışık, kaçındığımız şeylerin arasından bize büyük bir tesir şeklinde gelecek. Ve biz bunu hayal ettiğimiz şeylerin gerçekleşmesi şeklinde deneyimleyerek anlayacağız. Hayatımıza nasıl çektiğimizin farkında olacağız. Peki bunun bir deneyimi, bunun hayata geçirilmesiyle ilgili neler yapmalıyız diye sorarsanız, geçen haftaki yayında da paylaştım. Sevgili arkadaşlar, kendi varlığımızı anlamayla ilgili artık yola çıkarak, bakın, bu örneklendirmeleri ve paylaşımları yapıyorum ki nereden araştırırsanız araştırın, bir şekilde ne kadar yüksek varlık bilgisiyle buraya bedenlendiğinizi anlayın diye. Ruhsal tebliğlerden örnek verecek olursam,
araştırın. 1960'lı yıllarda yazılmış Sadıklar Planı, medyumluğunu Ergün Arıkdal'ın yaptığı. Orada bir bilgi var ki benim hayatıma ciddi anlamda ışık olmuştur. İnsanın ilahi varlığı, kadiri mutlak yaratanın tüm muradını barındıracak şekilde yaratılmıştır. Yani bu şu demek arkadaşlar. Biz neyi kabul ediyorsak, neyle yetiniyorsak, neyden korkuyorsak, tüm olasılıkların hepsini barındırma prensibinde onu tezahür ettiriyoruz. Ama kadiri mutlak yaratanın ilahi muradı demek, aklımızın alıp veya alamayacağı bütün olasılıkları içerisinde barındırıyor demektir. Hal böyleyken bu olasılıklara biz hayatımızda ne kadar karşılık verirsek, ne kadar yer verirsek tezahür ettirdiğimiz alan ve varlığımızdaki frekansın değişimi o kadar yüksek olacak. Sorun bu bilgilerin ne kadar gerçek olduğu ile ilgili değil. Sorun bu bilgileri hayatımızda yaşama ile ilgili üzerimize düşen çabayı göstermememizde. Şunu diyebilirsiniz. Ya Murat Cansu, sen şu anda bir ruhsal tebliğden bahsediyorsun. Kimimiz bu konulara yakın, kimimiz bu konulara uzak. Peki. Tasavvuftan bakalım. Sadece o eksik bilgi yüzünden enal hak diyen bir üstadı öldürmüşler. Hadi tasavvuf İslam'ın mistik felsefesi ki ya bununla ilgili örnek vermeye kalksam 50 dakika konuşurum da. Kur'an'dan örnek verelim. Ashab suresi 72. ayet. Biz yerlere, göklere teklif ettik, kabul ettiremedik. İnsan tüm cahilliğine rağmen emaneti kabul etti. Diğer bir ayet. Ben size can damarınızdan daha yakınım. Bir diğer ayet. Allah dilemeden siz dileyemezsiniz. Bakın arkadaşlar, ne kadar büyük bir sistemin, ne kadar yüksek bir bilincin parçası olduğumuzu anlamamızla ilgili tüm ruhsal veya ezoterik veya manevi öğretilerde bize bunların kimi büyük, kimi küçük kırıntılarını veriyorlar. Ama biz aradığımız büyüyü, ışığı, değişimi sadece şikayet ederek, sadece eleştirerek, sadece ortak paydada olabilmeyle ilgili tüm prensipleri ortadan kaldırarak elde etmeye çalışıyoruz. Elde etmeye çalıştığımız bu davranış şekli yıllar boyunca işe yaramıyor. Yıllar boyunca işe yaramadığını gördüğümüz halde biz burada bir yanlışlık vardır diye düşünmek yerine daha da fazla eleştirmeye devam ediyoruz ve daha da fazla negatifi tezahür ettiriyoruz. Bakın günümüze. İçerisinde bulunduğumuz dönem, hayalini kurduğumuz ve hayatımızda aktif etmek istediğimiz büyü, ışık, şifa olabilir mi? Yakınından bile geçmiyor. Hal böyleyken aradığımız o ışık, o mutluluk, o huzur, o büyü gerçekten bizim yaşam şeklimizde, bakış şeklimizde, kabullendiğimiz yola çıkma şeklinde daima hazır bulunuyor. Hani burada bir ironik bir örnek vermem lazım. Geçenlerde bir dostumuzla bunu konuşmuştuk. Hani tasavvufta vardır ya,
İşte bir tokat yediğinde öbür yanağını da dön. İyi de arkadaş, bir tokat yediğimde öbür yanağımı dönüp ikinci tokadı yemek yerine birinci tokadı yedikten sonra ben bu tokadı niye yedim diye düşünüp ikinci tokadın gelmesini şifalandırmaya yönelik bir hareket içerisine neden girmiyorum ya? Yani yanaklarımız nasır mı bağlasın tokat yemekten? Yani ille, çileyle mi Allah'a yaklaşmak durumundayız? Ben bunun böyle olduğuna inanmıyorum. Zor zamanlar elbet olacaktır. Ama zor zamanlarla mücadele etme biçimimiz ve mücadele etme biçimine karşılık tezahür ettireceğimiz alanın bize ne şekilde yansıtacağı tamamıyla bizim irademizde gizlidir. Değerli dostlar, başlayın artık kendi varlığınıza yönelmeye. Ruhsal fenomenlerle ilgilenin. Dışarıda korktuğunuz şeyden daha korkunç değil, inanın buna. Bazen arkadaşlarımız ulaşıyorlar. Metafizik alanla ilgili ne kadar korktuklarını, bazen işte bu çalışmaların kırıntılarını dahi tattıklarında endişelendiklerini size çok net söylüyorum. Günümüzdeki bu dünya fotoğrafından daha korkunç hiçbir boyut, hiçbir ruhsal alem, hiçbir metafizik alan ve çalışma yok sevgili arkadaşlar. Bunu bu kadar size net bir şekilde söylüyorum. İlgilenin. Yaşamınızı değiştirmeye gayret edin. Negatif alandan uzak durma ile ilgili iradeli ve prensipli bir yaşam şekline geçmeye gayret edin. Göreceksiniz ki her şey değişmeye başlayacak. Çünkü değişim kaçınılmaz. Daima gelişim ve evrimsel prensipler üzerinde bir yükselişte olmamız gerekiyor. Ruhsal prensiplerde tekamül hiçbir zaman geriye gitmez. Tekamülün hiçbir zaman geriye gitmeyeceği prensiplerde yaşam şeklimiz ve yaşam şeklimize ait tezahür ettirdiğimiz alan işte günümüzdeki bu kaosu yaratıyor sevgili arkadaşlar. Ortada. Bir kişi değişir, dünya değişir. Fiziksel bir bilginin ötesinde ruhsal bir bilgidir. Çünkü yaratıcı diye tanımladığımız, en azından benim yaratıcı diye tanımladığım bu kolektif bilinç, bu yüksek bilinç, bu yüksek zeka, her şeyin ilk sebebi onunla bir bağ kurmamızı istiyor. Onunla bu bütünsellik içerisinde olmamızı istiyor. Ve biz bunu taahhüt ettik. Bu beden avatarına girerken. Bu beden avatarına girme prensiplerinde tekamül hiçbir zaman geriye gitmez diyoruz ya. Ondan geldik, ona döneceğiz diyoruz ya. İşte biz buna direndiğimiz sürece canımızı yakan imtihanlar bize verdiğimiz sözü ve kabul ettiğimiz taahhüdü hatırlatmak için çalışmaya devam ediyor. Eğer değişmezsek de devam edecek. Evet değerli dostlar, aradığımız büyü, aradığımız şifa, aradığımız ışık, aradığımız huzur ve mutluluk kaçındığımız şeylerde gizli. Korkularımızda, veremediğimiz tepkilerde, kaygılarımızda, endişelerimizde, kaybedeceklerimizle ilgili, o ayrılıkla ilgili hissettiğimiz yoksunlukta. Hadi artık onların üzerine gidelim. Hadi artık bu değişimin ateşini varlığımızda bir yakalım. Okuduğumuz bu manevi bilgileri hayatımızda artık yer verelim. Şifalandıralım, yükselelim ve yükselirken dünyayı ve evreni değiştirelim. Bu güç bizde.
Sakın bunu bir fantazi veya bir masal olarak algılamayın. Geçen haftaki yayınımda da söyledim. Bu prensipler ve bu anlattığımız bilgilerin gerçek olduğunu sadece objektif bir bilinç günümüzdeki dünya halini izleyerek bence kabullenebilir ve haklılığını anlayabilir. Ne kadar eleştirdiğini ve ne kadar negatif enerjinin tesiriyle tezahür ettiğini anladığında savaşmayı değil, kaçmayı değil, o büyünün bizzat kendisini anlayacağı bir bilinç seviyesiyle o negatifi bir simya hareketiyle pozitife dönüştürecektir. Bu konu başlığı ile ilgili anlatacaklarımız ve gelen bilgiler bunlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinizle kalın. Büyünün bizzat siz olduğunu, tüm evren sisteminde değişimin katalizörü ve iradesi siz olduğunuzu anlamaya çalışın. Haftaya inşallah görüşmek üzere. Sevgiler diliyorum.